старшысымен біргемен және бүгін екінші влогым сағат 5:50 кетті. Біз Ақшқа жолға шықпақшымыз. Бірінші Түркияға, Стамбулға қазір сағат 10:00 шығып кетеміз. Бүгін арай бір күн қонып, осы уақытта бір күн қонып, ары қарай Нью-Йоркқа ұшатын боламыз. Және бұл влог сол барлық процесті, сол барлық поездканы, саяхатты көрсететін болады. Менімен бірге болыңыздар. Кеттік. Қарақ қой. Мен достарым, Ерболды атты досым. Осымен бірге Америкаға барып жатыр. Достар, қалайсыздар? Біз міне аэропортқа кірдік. Сақтайық, досым басында. Үшеуіміз осы. Кесейік мі? Ербол. Кесейік мі? Ербол. Ұялмашы, Ербол. Кел. Кесей ме? Осы үшеуіміз барып жатырмыз. Үшеуіміз. Харидж, Жзинас. Не, осындай достарым мені таважайты жетуге кетті. Тілектерінді айтасындар ма? Еші айтып қойдыңдар. Жалпы айтқанда мені кетіп бар жатырмыз. А? Артына қарама деп тұра. Достар, біз барлығын өтіп, паспортный контроль барлығын өтіп, пасаттан күтіп отырмыз. Сағат 8:40 кетті. Міне, достармен отырмын. Отырайын деп отырмыз самолетқа. 2nd side. Достармен самолетқа отырдық. Болды екенбіз. Стамбулға шамамен 6 сағат ұшамыз. Арасында түсіріп қоямын. Қолынға 1 сағат қалды. Қолынға 1 сағат қалды. Бізден болдыңына ұйқысы келіп жатыр. Шоңыз. Болды фильм көрмей, ұйықтау керек еді. Ұйықтау керек еді. Болды. Әшіне ғанды айтырсын. Күшті. Ұнаған жоқ. Не ұнаған жоқ? Полет ұнаған жоқ. Әлі 11 сағат осы шу керек болсын. Көрем, ұйықтаймын. Жалпы айтқанда осы полеттан болған ощущенияларыңды айтсын, қалай? Мал, 6 сағат ұзақ. Әлі 12 сағат шығасың осылай, 11 сағат. Бірақ жағымда, сол жағымда екі орын бос тұрып қалай жаттым. Не, біз кірдай келіп кеттік. Жалпы айтқанда біз артынан орын алайын деп жатқанбыз шетінен. Не, мисің дейін үшін орын алдым ғой деді. Бір кезде полеттің ортасында Нұртай атты арқа бос үш. Үш бос орынға барады, жатып алады ғой. Алдына десей? Алдына, де. Жатып алады ғой, бар. Біз қалып, жиіп қалдық ортада. Жатып, украинкамен танысыңдар. Ондай бар. Біз екесе тез жүріп келе жатырмыз. Осындай. Горизонталмен лифт.
Багажды алдық. Айкен кәлі алған жоқ. Менке. Сәлем, айкен. Болды үшімізде багаж алып. Жоқ, походу, сегодня. Алдияр. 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 Мынау Алдияр атты досым осы жақта оқиды, Стамбулда. Бізді күтіп алуға келіп жатыр міне. Алдик. Ё-май, мужик. Ассалам. Багаж тапқан жатырмыз автобуспен. Таксим бар, таксим бар, таксим бар. Таксим бар. Ассалам. Все, нормально. Ты сел? Ходи, отрыв. Просто серьезно отрыв. Любой, любой. Сен, терезен қасын отрыв. Да, да. Сөнкемді қасыма отырмын. Да. Жалпы алғанда іші комфортын екен 200 лира төледі. 200 лира дейді, нештеңге алды? Айта. 3000, 3000, 4000 ба? Осы шабаға теңгемен алғанда? Да, 3000 теңге. Центрге, центрге не? Отельге бар жатырмыз. Центр олдыр, почти центр. Местный жігіт, там было келсіндер, номерін қалдырып кетем, сауырасында тур. Тур өткізіп там было. Платный только платный. Ақсын жемесіндер ғой. Алдиярдың оққан жері. Қайсы айти карта көрсетеді маған. Да, он блок как раз общашка, он на футбольное поле. Осындай. Чо там, чо там? Осындай жетпа. Осындай. А типа Арбат қо, да? Арбат? Үлкен Арбат қо. Арбат, вообще маленький. Солға дейін типа қо? Типа. Арбат. Осылай мене. Типа Арбат қа келді. Алдай қалай атылатын да жер. Так, стеклял. Истекляет жады сэр. Рад. Борн дай. А, здесь. Ну, сэнк, сэнк. Сразу жал сот, рот туриста. Типа, турист. До конца жал сот, рот. Мне таксим. Таксим центр на гельдик, я центр машер. Я таксим сквер. Таксим центр на гельдик. Я Стамбул, Истамбул. Мне, мне еще... Типа, Стамбул, Атель не чешется. Мне Радисон на гельдик. Отель білмейм, ол билеттің стоимесіне кіреді. Ага. 380. Қай комната? 300. 610. 610. Кір. Кір намын. Бисмилла, деп кірек. Мә, ё-майо, вот это. Чо там, ойно? Емей, типа, Американ сияқты оқып кетемін ғой. Е, ма, ажап, мынау айтпалмады мен. Мынау, не мынау? Е, хочу здесь жить. Осындай ғой? Үйім вообще басты. Аяқ киім шешейін ба мында? Аяқ киімін киім ба мында? Шеш. А, подожди, тапшы жоқ, мына жаққа тапшы ғой. Осылай ғой мен. Осындай. Мына жерде джакузи, о, джакузи дедім ғой, ванна, душ, шкаф. Мындай-мындай тәтті дәмді. Йо-майо, на вид-то айтсандарш. Да, вообще повезло. На вид-то айтсандарш, тостар. Эй, ашылмай ма? Сейчас. На вид-то. Короче... I just wanna say that, кой, но? Типа, джок, бро, типа, нельзя было ашалмайсы. Ашалмасам, болсай, бай-бай бірсін, не лучше. На, не деген вид, но? Йо-майо. Короче, кейбір атынде білесім ба, үстінде не қабыланың направленесі көрсетет, нажақта жоқшап. Осындай керемет ит. Осындай төсек керемет. Мына жақта айна. Түсірші кәне. Кішігің ба? Е. Е, отельден шығып, сол қалаға шықпақшымыз. Алдияр. Алдияр тамақ ішкізген дейді. Нормаль жерлерге апарып. Тамақшы мүйелдік. Қазіге отырамыз. Тамақшы мүйелдік. Алдық. Атығанды не жердің?
Аты кандай? Табук дүйнөсү. Табук дүйнөсү деген жерге. Табук дүйнөсү. Табук дүйнөсү. Тарелкадагы корешне го, тамак. Типа, гондер тарелки ма? Жок, басқа ол просто типа паста сияқты ғой. Өсек. Короче, платный деген біз жаңағы отельде бесплатный деп ұрып алатын көрмеген сияқтыны алады. Жеп-жеп, енді оны сатып алып қайта орнына қойып тастау керек болып отыр ғой, короче. Келді осылай. Қай қыз анақтан? Ей, не көрсетесің, ема мен соткамды не қаратысың? Қайсы? Қайсы? Оң жақ шетіндегі. Қарай? Сыныватыр. Жолды саған сыныватыр ер болды. Бича деп түрше білесің, ондап түрше сөйлесі. Бича? Е, бичак, бичак. Мен асырайын. Дәмді екен. Обычный пайди. Что, брат? Зато, ну типа, только люди кубнисем, надо пасты стянуть, да? Стамбул метросна кирип бара жатырбыз. Карам мыс алып кетет. Жүгүрүп. Шыгасып бара жатырбыз. Короче, карап. Метрода жүрөтүн карта сатып алган деп турук. Жана Софияга жатырбыз. Метромен метрон билетин талап кылып, 25-лер айтат. Тура Алматы мен сөйлесіп отырмын. Мына кам бар баған. Жазда кел. А, я бар 21-ші. Тура осы отырып қой. Что там, что там? Мамин жазды. Ну, не видео ма? Просто трамвайлар жүріп кен. Ай, совет, я рет лазым кетал. Я. Сейчас снова игры выжить. Слава, София, мы с ней кем жить так. Я сегодня паспорт дал на дорогу, а? А где Микен? Далее талат на джере, талат на кену, сундай. Керемет көріңіз. Ай, София, мы с ней мыши. Өте где Микен? Ахматада ол кезінде шіркеудің қалықтары, шіркеудің суреттері болған, ондай ангелдарды ма? Жоқ, жоқ, ол иконалар бөлесі ма, неген? А, икона ма? Иә, вот сол беттері. Иконалардың беттері жау екен. Мына жақтарда, мына жерде перстелер, ана қарайып тұрған. Екі фото перстелердің, олар бірақ беттері жабылмаған екен. Іші өте әдемі. Осындай. Жалпы айтқанда өте баяғы заманның құрылысы екені көрініп тұр, ғимарат екені. Атмосферасы күшті. Міне, Алдияр бізді мынандай. Ресторация оған шығар деп па? Аты қандай, Алдияр? Монумент. Білмеймін. Осындай бір монумент келіп келді, өте баяғыда салған. Көне, көне дейсің ғой. Көне. Баяғыда көне, ойбай. Қазақ қапет. Көне. Статуя екен, египеттердің иероглифі. Міне. Ана, египтен мен бірәшкен болды, ана ортада тұр ғой. Мына жерде адамның бейнелері салынған. Астында, астында. Көне. Аттада бар, бірақ ол несіз. Қолдан салған керемет. I can fix that дейтін болып тұрсың ғой примерно нұртай? Бірдеңе. Райан Гослинг қосымша.
как you look lonely. Осындай керемет бір районды өтіп бір жатырмыз. Фатих. Фатихтың. Енді фа. Қандай? Қандай жерге ұқсайтын ол көкетті бір. Еуропаның бір. Елдері сияқты деп айтпаймын ба? Ешқай жерде болмаған. Я Франция сондай сияқты бір. Атмосфера сондай екен. Я атмосфера осындай. Францияға ұқсаған. Өзімізді түсіріп қояйық бетін. Көрсетті. Алдияр екенбіз міне. Алдиярға рахмет. Қызырып жүр міне. Шашшақ. Келеріңдер. Келеріңіз ба? Давай, давай. Сояғына екі жүз қайда алып қойды. Олар баклаван алып кетті деп. Екі жүз жоғалтып алмайық. Алдияр, мынау жазу. Мен, значит, короче. Короче, сендердің кофелерін граната бой болсын ба деп сұрап отыр да, типа қалайсыңдар ма соны, типа мына жақта газа дейді, сол мына жақта Starbucks дейді. Starbucks-тың акциялары неге келеді? О, support the support Israel, this way this, we have something like this. Байкот па, короче? Yeah, байкот. На Босфор, о, Босфор. Осындай жалпы атмосфера сериалдардағыдай, Дениз дейтін сериалдар болатын өтесінде. Күрескі сериалдар. Мынандай яхта алып келді Алдияр. Осы Босфор. Босфор дейтін залив па? Иә. Осы Босфор залив дейтін қазақша қалай? Нұртай қалай қазақша жаңа ғана? Маған айта түседі. Голубой залив дейтін қалай аударсын? Залив дейтін жақсы. Залив деген енді қазақшасын жазып қоямасыз ба? Сол заливті көрсетуге осындай паромға тұрғызған жатыр. А, мен істеп жүр жаңа тема көріп тұр ғой. Алыста ол, алыста мынау мен істімен әдемі болып тұр. Маған жақындатып көрші. Нормально ғой. Достар, осындай керемет міне Босфор заливінде. Осы заливқа келдік міне. Қазір паромға келіп бара жатырмыз. Пароммен. Пароммен қайда барамыз Алдияр? Ол жаққа қайтып келмей ма бұл? Тоже ескі район, Стамбулдың ескі районы. Ана жақта мешіттер көп, семейный, андай отбасы тұратын район ғой. Үстіге барайық. Деген керемет көрініс. Осындай. Gemiler vardı, kendini denize attı. Üzdüm birine vardı, döndüm geriye baktım. Susuz bir çöl. Hep saymışım yerinde. Geriye dönsem, unutabilsem, olacak aynı. Короче, мороженое алды, қаш деген ау? 80 лир, ол 14 лир. Бір рожок, короче. 800... Рожок деп, бір шар екен, 40 лир атыр, таң қарашы? 1200... Я, 1100 теңге. Примерно. Дәмі, енді дәмі емес шыны керек, дәм. Ауай ше. Не, дәм көрі? Вареньяны неткен сияқты, қатыра салған сияқты. Дәм нормальный. Үстінде миндаль мен баблгам астында. Больше. Осындай міне. Баблгам мен міне. Миндаль. Сіздегіс вообще пішті екен мынау. Шынса келеді. А? Иә.
Британия патетесі ол? Бірден неше түрлі. Бес сады. Кебе алуға келіп, кебе әнді. Сады екен. Сады ек мұ? Шырда кей, пенелі мұ? Кеймалы мұ? Жалпы отельге қайтып келдік. Сәлем, сәлем, достар. Мінеге тұр жатырмыз. Там тоғыздарың шамасы болды. Жуынып, шайынып, сол. Қазір таңғы асқа барайын деп жатырмыз. Алдия, тұтасым әлі ұйықтап жатыр. Мен тұрып, жуын болды. Сол, қазір завтырқарымыз, соны түрем. Мен әдіктерді кездесіп, таңғы асқа барайтымыз. Бір оны қалай ұйықтадым. Жақсы. Мен бір төсекте жаттым, қалай жалдым. Лагерь чуть-чуть это стол один. Жмотка. Это сама? Сам. Жмотка. Вам не солжишь? Я был. На индюк. А? Все. Где ты? Ахай. Ну, не, картошка? Бери, салжи, бери. Кетит, кетит. Лаваша, деньги промежут. Андай, тоже деньги промежут. Андай, о, сырник. Сырник я вас вот, бери. Осындай Ерболды өзі осындай, Ерболды екемізді құсып. Нұртай өзі осындай. Арех аласын. Деме? Сыпатын арех деп аласын. Тамағымызды шып болдық. Енді артық алып қойтып сік шықен. Нұртай дейді, әжет жабай аласын. Жо-жо, бір сұлысын ойлам. Диета. Алма кинопыт сұлысын. Міне, Галата Тауэр атты ғимаратты көлуге келдік осындай. Алдияр бұл Галата Тауэрдің хистория, тарихы. Қандай? Короче, когда тут было какое-то сражение, Петр. Эта башня была типа одной из, типа знаешь, вот бывает ключевых знания, которые надо не захватывать, типа нельзя никогда отдавать деньги назад. И вот она такая была, и видишь вот эти маленькие окошки? Маленьких окошек, короче, люди отстреливали, короче, эти Немен. Врагов, соперников, хотел сказать, врагов. Вот, топ. Скорее всего, не работает. Потому что... Сне шығамыз ба, шалмаймыз ба, жұмыс жасамайды тұрған сияқты деп айтады Алдияр. Қазір барып көреміз. Өте, өте көне екені көріп тұр, көне және әдемі екен. Достар, өкінішке орай, қалтамыз көтермейді екен бұндай. Неге шығуды? Бағасы бір адам басына 30 евро дейді. 30 евроны мұнда ғыртанша, шығуды ақшыта ғыртанша. Ау, сан Себастьян. Нема? Артын жанында нелер тұрген круассан, тәттен Spanish cheesecake. Now, sold by деген, егер де білсеңіздер, Нусрет атты повар аспаз, соның ресторан екен, бірақ жабық тұрған сияқты қазір. Алдияр, жабық па? Да. Мен бірет Нусретке бар, тамақ үшін. Қалай? Ну... Бургер жәдің, онша емес, стейк вот нефиговый. Бағалар ше? Қымбат, чок бақалы. Чок бақалы, я, бенді жүрді олдым. Бөтір кетпес ше? Келес жол енді, қайт кірістен кезі сағамыз деп, бөтір. Давай, давай. Әтістік. Сөйт, менім, кардешімдер. Мұнда сувенирлар сатар. Или айдер қандай, көз аласын. Қандай? Көз темесін бол, не ға? Білмейм, подстаканиша.
костюм істейтін де нандай көп екен. Өте. Ну, 20 евро нормально, баға. На, біреу ма? Тышқан сасын. Еще тут нәрсе бар екен. Өте көп сувенирлар. Сумкелер. Түрлі-түрлі магниттер. Мына жақтар да бар. Мына жақтар да бар. Қызық магниттер тұр. Мынадай мини кілемдер. Әртүрлі. Окей, окей. Тағы бір метроға келдік. Бұл метро өте прикольный екен. Метро емес, фуникулер. Фуникулерға. Біз алдым, өте түрі. Бұл тұсында. Дер астында Галата порт деген кеше лайнерді сізген едім, сол лайнер тұрған жерге бар жатымыз. Дер астында кеше түрлі сататын жер екен. Осы жер ма? Галата порт. Галата порт деген мене осы жер. Әртүрлі. Тамақ ішетін жерлер, магазиндер, дүкендер. Сахар. Иә. Галата порттың қазір мына не теңізді көреміз ба алды, иә? А? Қас теңізді көреміз ба? Ну, жабық болмаса, я просто жабық болды жаңа. Сегер, шегер жеген. Қаз лайнер. Мына жерлер үйлер ма? Былай шықсан лайнер көресің. Мына жерлер үйлер ма? Жоқ, ол не ғой? Офис. Өте әдемі офистар бар екен. Қара, көрсей. Неме? Неме? Өте әдемі. Өте әдемі жер, міне лайнер кешегі. Көрген лайнеріміз осы. Розовый үлкен. Ба, не өле? А? Түрме, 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 түрме. Тоңғайып тұр ол, әне ғана түрме. Түрем. Мен жерде бірдеңе тоңғайып тұр. Қара, инфинити бір нәрсе. Мә, мынаны размерлар дейтін. Celebrity Infinity. Айта алмадым. Я мынаға түрмін. Не деген? Үлкен. Міне лайнер осындай мынау. Спасательный. Шлюпкалар мынау. Celebrity Infinity деген аты. Бұл жерде румдар, балкондары. Қалай ғой, көріш. Өте. Кішілер екен маған, мәдің ол? Галата. Қалай Галата порт деген? Әдемі екен. Бәді күнде келі... Ана күндер, бау Галатада оқитындар күнде келуге болады. Қыдырып... Неше түрлі дүкендер, барлығы тамақ ішетін жер, дүкендер, неше түрлі брендтар. Мына жерде тағы да Salt Bae тұр, мүсіреттің несі. Ресторан. Артымызда үлкен не? Лайнер. Круиз. Кешегі магазинге келдік. Отельдік спортмен жоқ қойған заттарымызды қайта орнына қойып тастауға. Сосын? Табелеран сосын тағы да не болды? Болды ғой басқа да? Басқа барлығы қойдық қой, арияқтар. Жүбірін жеген қаласын? Жоқ. Жеуге өздерімен бірген бір аламыз ба? Жоқ. Онда осыны пісіп көрсетіп. Табелеран? Сонымен біз отельге келдік. Қазір чекаут жасамақшымыз, заттардың барлығын жинастырып, сосын ары қарай кешке 6:30-да келеді. Сағат қазір қате сағат. Сағат 1 болып қалды, 1-дің шамасы. Біз аэропортқа ертерек шығып жатырмыз, себебі регистрация жасау керек болады. Солай. Заттарымызды алып, чекаут жасап, сол такси күтіп тұрмыз. Таксимен барайын жатырмыз. Андай. Оранжевый.
ал картөлдү жаташ. Катталыч. Стамбулдун аэропорту өтө адем экен. Астыда көрүнүс. Стамбулдун аэропортуна келдик. Казыр өзүбүздүн биринчи терминалга барабыз. Аэропорттун кичинекей кең, үлкен, әдемі, үсті бар. Бірінші терминал барамыз, Нұртай бар. Бұрын жүрі. Мен жүрі. Бұрын бар. Достар, мен біздің Стамбулдағы саяхатымыз өз мәресіне жетті. Қазір бірер бір сағаттың шамасында, 6:30-да ұшамыз қазір. Сағат 5:14 кетті. Аэропорттамыз, сол аэропортқа сағат 2:00-де келген болатынбыз. Күтіп. Енді сол өзіміз отыратын гейт қалар жатырмыз. Осымен мүмкін влогты аяқтармын, себебі Стамбулда өте көп зат жүрдім. Сақтан ұзын болып кетеді. Нью-Йоркқа барған, Стамбулда Нью-Йоркқа ұшқанда ол бөлек влог қылып шығарады сияқты. Мен қазір 11 сағаттық ұшақта 11 сағат бойы отырамыз. Сол кезде монтаж жасауға тырысып көремін осы Стамбулдағы видеоны. Солай.